puisa ni phanglang si da. Hello guys, welcome back to my new vlog. Tini hai vlog to. Tini khe shooting vlog nai. Tini short film nai. Ain Titi Kokborok YouTube channel ni bangwi. Tini nok tola o description o link tongo. O thang subscribe khaina di. Nugwi manni full video. Hwnkhe naitongni ta paiya sai shooting vlog no. Action. Oi, friend, nung kar phai phaiya. Ler. Hey, nung sin sadung, nung sin do bo joi tan. Ih, am liya. Action. O current bo phaiya, mendra. Tuma nogo pindere satung na. Ke? Noro buko buro do sungwi nai na. Buko buro na. Ang la chopo phung. Hage si nang, hage, hage. Ke nang man bai kona ya, satung si hong. Sati hungna nangla, basare, basare. Mde thang lagi na. Aya, aya. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Action. Le, nung wa borong jagya le. Ang ya wa. Ang sa. Action. Du, nung twi borok rok bai. Local borok rok bai kok saya. Tule, ang kha. Ih, ang twi borok khaila tei kobor kwrwi na. Pura asta. Kolom yere. Kolom yere. Hey. Kolom yere. Bosan. Ready. Kolom yere. Bro, kolom galam tabuk. Nu arun borok si sini. Sinu. Opra phanglang phanglang. Satung kupra ma si. Ri ko talok sumoi hai. Kurok sumpai. Abo puisa ni phanglang. Brek brek krui ba. Rwkha rwnai waisa bwkra bari phano nok waisa swbai manwi bo. Nole kolom ye. खत्म। Good bye. गया।